Baba Jani, koja ya. Muna enamna zandambo ziliyo, muna votasi, enamna ahuja watukuze mdzadze wahe o usiku wa leo inu, apvo lazima haini mndru yalalikiwa, yahundre mbahindru yale o roha ama o shughuli. Ana Mahila. Fatima Yusuf. Fatuwa Hamada. No wandru wadunga. Warirumu pvanu, ridje nele gauni, lidje livaziwa ye mdrumshe wahaho, maudu mfumbili, saa 2 za masihu, yandjiyo bangweni ya auladi. Wadje apvo, wadjo dja kwa mtawo kumbi maudu, insha Allahu Taala. Nge wandru warinika oruma uwo ridje no pvanu. Rishiya ripvosha marahaba, rika na tamaniza. Wandru raka uwalinda. Apvo matru ripvosha marahaba. Baruwa ngiyo na? Iso. Omzo uwo ripvosha reali ziwiku. Marahaba. Mdjeri shangiriye, mdjeri msabuse. hunu. Mzembe plasi ndio mkale tsakaba. Mtsengelea hunu mlao ho Mvwani, nge mdje mwime plasi ndio. Hapo ndipo mwangoni mwa ho Mvwani, ndanga na zari. Sasa. Ni wadzadze we, djumbani na mtsengelee hunu. Voilà. Bismillah. Ah, hundri wadhani, apvo wadhani nda ila. Umisi hadhani wakati yahe asubuhi ne ya zuhuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Utsifarikane na mdrumshe wa insha Allah, weka suka ya hazi mazuri hali. Bismillah. Na Mwenyezi Mungu ndo alishoda hunu bwana harusi. Iyo nde aya rakukwambia. Zilenda hafu kwezi, zilenda hafu kwezi. Islam. Apvo nge kwadjaona haditso mbi ikatsi ndo kaono haditso djema, warenge Yusuf Bakar, yalole, emdzadze yakauzaye bwana harusi yoyi. Wo nde mwana wa mwenje wa Islam. Apvo nge bado wandru wa roho hangari wa rehemu wa insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu yawanike maghfira, ba wari hatiza mbe undje. Apvo nge, wona honi, wende mdru wa mwenje. Wende mdru wa mwenje, bwana Elvis, directeur. Apvo nge wona honi ho, watukufu wao, warehantsiza, wababa warehantsiza wadjomba, warenga zidhwamana baada wa roho. Hauka ho dahoni iho, iho ndo dahoni ha Ahamada Habu. Ikao Ahamada Habu Duwoyi, hazaliwa harumwa mdji wa Wela Itandraya. Sha hadja harikaliya ho dahoni iho. Nge mvuli mwema ho dahoni iho. Nane ni djazinu ye kaka mbali shasi kaba dzima nane. Iyo nde mana mwono pvanu ka. Ye mndru mtukufu wako, nano mdji yala ya. Hala mdji mtukufu, hadja mdji mtukufu. Iho ndo dahoni ha Masudi wa mzee, ka wa Masudi wa mzee. Wende alole mwanamshe wa Jamali, uhanuza Yusuf Bakar. Ho dahoni iho, iho ndo dahoni ha Zainuddin Mwadjiye. Hauka Zainuddin wa ibahe. Wao ndo wababa, walolo wanashe wa Jamali. Wana Yusuf Bakari wa munda wa Mbwani. Ho dahoni iho, iho ndo dahoni ha Monsieur Benali. Mengoni wadja wababa ho dahoni iho, walolo wanashe wa Jamali wa munda wa Mbwani. Iho ndo dahoni ha Musa wa mze mbaba. Iho ndo dahoni ha Rajab Saidi. Oharumwa wababa. Iho ndo dahoni ha Mohamed Shafiu. Ikao Mohamed Shafiu woyi, halaho mdjini Buni na Hamada Mmadi. Wao nde mazimedji wa Jamali, washangiriya ze ndrongo zinu tsi mumbuli wa wababa. Nano wababa watukufu ikao, ngamdjuwao kaya ho dahoni iho hongi ho wababa. Walo wanazidjana, sha ngwao tsi mwezi amri za wababa na wavumbwa pvanu. Haukaya Rajab Saidi, amfikiri wala tsi mvungwa kwezi mbaba. Ngapvo wadjomba watukufu kwezi wa Ngazidja. Washukuriyao wadhwamini ze ndrongoo zinu, walontsi ni mwamvuli wa wababa, wakaupanga Djamali Yusuf, ili umbali ya udjo dahoni hunu leo. Hauka ho dahoni iho, iho ndo dahoni handuza Mahamudu wa Mdauhoma. Iho ndo dahoni handuza Msamandjiye. Iho ndo dahoni handuza Mhadji wa Mdauhoma. Iho ndo dahoni handuza Athumani Mdauhoma na Hasani wa Mdauhoma. Namna mabwana harusi wo waili, mabwana harusi na wo waili Athumani na Hasani Mdauhoma. Wao waontsi ni mwezi amri za Mahamudu Mdauhoma na Mhadji. Sha leo watukuha uhado dahoni iyo wa wadjomba. Hauka mswahabu doyi. Ngamdjokaya, oharumwa mdru wa wababa, mswahabu. Hadja ho dahoni iho sha Athumani Mdauhoma, na Hasani Mdauhoma, na Djamali Yusuf. Bahi Yusuf Habudu na Hamada Habudu, no wababa na wavungwa pvanu, emezi rakaniyo, na unurilo nuwo, wao ndo wandru waka waba na sazi. Ili wo wapange. Apvo nge, ngapvo djamaa wahatru wahe mabwana harusi, ikao bwana Elvis, pvadzima ne komanda, yalawa harumwa mdji wa Mtsudje. Bwana Azida. Wanu nde mazefu wa Djamali. Oharumwa zezi zapvira na nezi zilio pvanu ngwadjo rio mtremba pvahanu. Ngasina twamanu wa hamada iyo. Apvo nge bwana Azida, woyi komanda wahe le jeshi, tanke halawa mdjini ha prezida, mo lazima rimbanga tseno. Ngapvo wananya Djamali watukufu walawa harumwa ye midji mbali na mbali, na mi ne twabu kunyitwa shemeza ntsu litowa. Apvo esa ngwadjidjuwao, sha Azida, wone bera muyaho wandzani wa Djamali piya, ye mabwana harusi wa Djamali. Rowa hunu mdjini no wa pvondze. Apvo nge kwezi watukufu. Handani wa shukuri ya Mnyezi Mngu mtukufu. Heme yandika ondo yarengwa. Ne ndola inu raya bahashari ya raifanya. Hauka mmono Djamali. Basi, pvo raka ho tsurini, ramba kamali nde mna mohoro. Apvo nge apvo ngamrombo ka iyo ndola ya baraka haku haku. Kamali ri mndru he pvalizi udjaba. Na ye bwana harusi sha harina nye mna mohoro. Apvo nge kwezi watukufu. Ribaliye mwana wa baraka woyi. Rikamwereya wandru watukufu. Hauka udahoni hunu, hunu udahoni Hamza Ali Twabibu ikao. Wone mbaba msashiwe, azaya. Apvo nge, no wababa watukufu wa ile dahoni. Nano wadjomba, ikao ngaridjo ka Isa Mmadi wa mdjini Bambadjani. Na Mashula Mmadi, na Hamada wa Mmadi, na Mshanga wa Mboshezi, na Limamu, wandru wao kwadja djodjo wakeni ngoni hukaya, ikao dahoni hunu, wotsi ngora sha wo mvuli, wa bwana za djuwa, wa bwana za mvua. Apvo nge, e mwana hesa handjia dahoni, ngaritekelezao, bedjo samindu lahahe. E mwana, ho samindu, hari ya lizimi 300. Karibu bwana Isa Mmadi. E mdzadze msabirika. Ewa, bwana kudja, tuwezi ni 300. Doki la sikila. E mdzadze msabirika ya lizime 300. Naam. Ngaritimiziyo zeri djibu hadzima kwezi. E mwana ngu pvazo swa leo. Hauka ngamono ngasina sihazi. Apvo nge watukufu wadja pvanu, lazima risahilishane, ritsanganye ze fikira na maka, e mwana na pvaze lelo. Apvo nge handani ngaritowo mahari yahahe. Mbe ya matsanu. Urloni madju. Barakallah. Warjo dendo mahu. Inshallah. Shabana kamja. Nguo 12. Ndele pvao la ufunga mbondzi la mdrumshe. Yes, ma'am. Nguo nane mdzadze wa handa. Nguo nane mdzadze wa handa. Mdzadze msashiwe. Wo sita, nde mdzadze wa pvili. Wo nne, nde mdzadze wa raru. Wo mbili, nde mdzadze wa nne. Na. Nde wa tsanu. Le padja ya la mbaba, riali 5000. Umre wa saya, riali 5000. 15 000. Il a 250 000, na 15 000. Zigelegele, 15 000. Ndegwasa ya 250 000. Ndegwasa 5000, rishiya, rishiya. Zigelegele, 15 000, riali 3000. Wazade mani, mabani, 20 000, riali 4000. Ani kwa wazade yo. Mna mohoro 5 000. Zajibayo, zajibayo, nde mna mohoro. Wanashe wa bwana harusi. Ila nimwike mono mirondo ya siniya, hupareni iho shahe mvua. Waono kaya, ngwapvazao pvao lelo, warinduze si wandru waume haukaya, wadjili woni tengwe haku haku. Apvo nge wo patsu wahe binti woyi, riali 80,000. Wono wakala na wakiliwa ni Ahmada Habudu, no mrondo wahahe, no wadjomba watukufu, nani famille kamili, ribaliye mwana, rimwereni, wudu kamilifu, wahe mahabari, warambia, ikaridja pvanu, watukufu wa Komori, riyatekeleze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa Ngazidja, watukufu wa Mahame, watukufu wa mdji wa Dimadjuu, daho djinadhifu lalaye bwana harusi, harumwa kabila nyi tukufu dja pvanu, riwakiliwa ni wandru ikao kamala ada wodjwa hakiliwano. Riwakiliwa ni wandru warenga mawaratha. Au kauwatrende, wakana hindru. Bila shaka wo mmeya wahawo wadjuwe warithi. Wenge riwakiliwa nele daho linu. Ha kabila zindji halisi. Hauka le daho linu, eka ngasi Dimadjuu, si wamba ndele daho la Simadjuu. Daho ikao lo utowa nyora, eka djuwa ngaliwalao. Warudi, wo wandru wa ilimu. Hauka wandru wahe le daho linu, wandru wasoma hakuu. Na pvo wasoma warudi warumia. Hauka fundi Muhammad Mdauhoma, wo mwa daho linu. Bahi, hende hakautsaha mdrume, hende harumwa mdji wahatru, Bambadjani, kapitali yahe nyuma mndro. Wende harumwa wenye fedjimba. Wende warenge mmadahali. Hadja halolo dahoni hunu. Haza bibi mwana yeshe. Ka mmadahali. Badala holola Simadjuu, haudi hakaulola, halola harumwa ye kabila ya wenye mahatibu, Bambadjani. Hende haza Isa Mmadi woyi. Badala haza Isa Mmadi, haudi haredjei harumwa wapvonde wa Shindoni. Hende hazaya Ahmada Mmadi. Ikao hatsanganya zisimu. mashuhuli. Rudira ba Hamada. Bahi leo mashuhuli, o pvandilo pvanu. Hadja Hamza harumwa wapvende wa Shindoni. Mashallah, marhaba. Allahu akbar, barakallahu fika. Kwezi. Eka tsi mbali nda wala mawara. Badala ya fundi Muhammad na mfungu wa pvanu. Apvo pvaka muhindi wa hali, mwananya wa Mmada Hali. Mbabangu tsena. Wawa hamba. Irudi djihundru na ukaya. Hamba hula uhama ndja wa Isilamu, na pvanu wa dahoni hunu, hundru wa dahoni Isilamu, yadjuwa rizalama de Isilamu, yadjaze Muhammad Ahmada.